Singumasipala siyathokota kuhlanganyela netinhlangano letifana naye ngoWeli Kusasa kwekuthi imimango yethu la edolobheni ichubeke ibe ngilehlandekile. Baka ngoWeli Kusasa bafikile bathi banayo inshisekelo yokusebenza namasipala. Sajabula ke nabakhetha kwekuthi bona babona ngathi indzawo ledvude nelidolobha lengathi ayibukeki kahle kungaba kusemsunduza abangasebenta khona. Sikuthokotele ke kulaba kwendawo ikakhulu njengoba sihlangene sonke nemhlaba kwekuthi akuvikeleke lo ludwadwasi lungonakali lungachubeki lonakali. Lokunye ke lokona ludwadwasi kuye kube ngiyo indzaba yetibi nangabe tiphatheka kabi siyabona nje labanye bavele bashise ngekungadi. Sihlanganyela ke nathi nawo umhlaba kwekuthi sifuna lemvelo yaseMbabane ibe imvelo lese ivele ingilehlandekile nalegcinekile kuze ukuthi titukulwane tithole ikhone kwekuthi nato tihlale eveni lelihle njengoba nathi silikhandzela lihle.